Jotono no lamsogo tei waisa haino hai ani YouTube channel o kha khaio joto kaham no tongbaina hinwi. Chwng tini boro phai sokpailaikha naidi, chwng tabuk Kolkata o sokpaijak Nicco Park o berailainani hinwi. Omo khe bwskango ticket rok collect khaiyagwi chwng haplaikha naidi, yago tamo chwng kaisa thepai rohorjakha, mo kwrwi hinkhe joto jaga entry khaimaya hinwi sao borok, oboni bagwi yago thepai ri rohorjakha chwng. Tamo ang bo bokhor simi ui tongkha bole. Tabuk khe chwng gari chalokma jaga sokpaikha naidi, original gari chalokmaya phano nokolok phano chalok naisiwano. Chwng Thaising Phula o khe korai kalaikha, agi chwrai rogo kamani se muitu mansio, atihai rok agi rogo mela rogo hinkhe bwrai no kajago. Naidi ang kaham khe chalokna rwngya, oro bwrwi masa tongo, bo bai mangsi khuk khulai tonglaisio. Chwng ah jaga gari rok chalogwi yakui pai sokpaikha oro room kalaina bagwi, room kalai tonglaikha chwng. Mo khe naidi tamo jani mo gufa hinwi tongo do, o jaga bisingo manwi naijaknai tongo hinwi sao tei borok. O jaga room bai se ma thangnai, tola khe twi tongo ta, hinkhe room bai se ma thangnai. Bwskang borok swkang thangwi tongo, bwskang borok thangwi phirokmani pore khe chwngbo thangsinai tei chwng achuklaijak bai song tongo ungkologo, naidi chwng thanglai tonglaikha tabuk khe room bai. Mama kiri tongkha ang si bwskango. Hakor bisingo hapkha, hakor bising. Lugo, lugo, lugo. Aro nangmani. Nahari ukorok palaijak, kwthwirok kongkolok palaijak. Ang si bwskango. O jaga o naidi chwng atomsa kirilaima siriklaisukha, tang hinkhe nwng andro gundra wng tongo, puila o khe light nukjakya, ulo khe nwng atomsa khe light nukjak rwo tei se kirima sincha bwskang rogo, mane tamo sanai chonglai lele ero khe kasai rok phunugwi rw hinkhe kiriya tei ba kirima chaui ma chirikhoklaisukha ekdom mane experience aram le nangkha ah jaga o naiwi mane haphano kirima bo phaikha nabo naithokkha mane ang khe chwng khe onek chajakha ah jaga o. Ai, omo train gurijaknai wngna na? Iyo sakani omo. Amo kanai ja tabo. Kalai ja bo. Chwng train rok kai pelaikha tabuk khe bai song bai, eko bai bo tongo ani ukologo. Chwng charjon tongo, bai khoroktham tei dol masa tongo chini. Chwng charjon khe phailaio. Naidi mo jaga tabuk se chini main, main jaga sokpai chwng tabuk se. Chwng o jaga no naina bagwi se aswk khe hachalma khe phailaimani. Chwng je bwskang rogo puila o nai phaiya da aborok chwng hinkhe tongmani sai se maya. Chwng o jaga no naina bagwi simi se phaio. Ticket bo prai no dam no ma rwkha o jaga, entry fee dam no borok hajar na o. Hinkhe enjoy khaina nango waisa wuisu dolok bai bo haiya da na sikla rogo se dolok bai time spend khaiya hinkhe kaijak borjak jotono jani jani future o thangbai bai hinkhe amswk malaina muchung bo malai malaiya wngo. Kiching o jaga tini khe jotono pal khe berai laisina hinwi phailaikha. O jaga o mwsai tongma rokno nugwi kunu hamya rok bwkha o ta uansukdi, chwng bwrwi rok simi se pal khe phailaio bai song bai. Omswk no wngsinai ani o vlog, norok bai next vlog o tei waisa malai lai phirino. Naithokjak hinkhe like kaisa khai rwdi. Bye bye jotono no.